para penggila mancing semua, kali ini kita mau mancing kembali. Jadi kita mancing pakai perahu. Kita nanti pakai joran sama handline juga. Oke, kita langsung saja ya. Soalnya cuaca hari ini bagus sekali, laut agak tenang dan airnya sedikit surut. Oke bro, cek bro. Kita mancing berdua hari ini sama Bung Aveto. Kayaknya di perahu lebih santai kayaknya. Kita bayang-bayang dulu perahunya bro. Kita nanti masuk ke sana ya buat mancing. Oke teman-teman semua, kita sudah di laut ini. Jadi kita mancing di sini saja dulu. Kita sekitar pinggiran laut ini. Kita nanti pakai handline sama joran juga. Jadi kita pakai umpan tongkol. Ini sisa umpan kita yang semalam. Oke, langsung aja bro. Kita tes ya. Ikan untuk ikan bro. Di sana ada ikan di sana. Lompat-lompat saja. Dulu. Dek, no. Strike coy, strike bro. Ini kita baru datang pas strike ini bos. Ini kita baru datang langsung dapat aja kita kawan. Ini pemakan udang ini bos. Oke, rejeki kita. Luar biasa ya, memang di sini ikannya masih rakus-rakus bro. Kita baru aja lempar, udah langsung dapat. Oke, mantap kawan. Iya, ikan nangka rupanya. Oke, mudah-mudahan ikan nangkanya ramai di sini. Baik bro, berat ini bro. Asik kali coy, mantap kali bro ah. Wes, mantap kawan. Ini fina-fina bro, mantap. Yap, ini ikan kita kawan. Manis sekali, dia warna pink ini, cantik. Oke bro. Wis, nangka lagi coy.
lagi kawan. Tui. Hehe, asik coy. Kayaknya lagi kumpul ini bos. Ini bukan vina-vina, rupanya ini ikan tui namanya bro. Oke coy. Ini dagingnya, ini empuk kali nih dagingnya. Waduh, ikan apa itu bro? Nemo? Nemo bro. Udah dirilis aja lah bro. Oke. Coba. Ini termasuk ikan hias juga ini. Harus dijaga nih. Oke, kembalikan aja dia bro. Mati dah bro.